Hvað er fullt nafn? Adam Finn Einar. Í hvaða bekk ert þú? Sjötti. Hvað ert þú að gera í hópnum þínum? Takk fyrir. Finnst þér gaman í hópnum? Nei. Finnst þér skemmtilegt það sem þú ert að gera? Nei. Hvað myndir þú vilja gera? Viðtölu. Takk fyrir viðtalið. Fyrir, ja. Next! Hvaða bekk ert þú? Ég í sjötta bekk. Hvað ert þú að gera í hópnum þínum? Ég að búa til flugutrauka. Mögum við að fá að sjá sýnishorn? Flýður ekki. Finnst þér gaman í hópnum þínum? Svona ágætt. Finnst þér skemmtilegt það sem þú ert að gera? Hvað myndir þú vilja gera? Ég myndi bara vilja taka upp viðtalið. Helst. Takk upp viðtalið á baka. Hvað er þitt uppáhald að gera? Mitt uppáhald að... Í skólanu? Hvað er uppáhald tímið þinn? Íþróttir og tölvur. Íþróttir og tölvur. Takk hjá lega. Fullt af... Jóhann. Í hvaða bekk ert þú? Þriðja bekk. Hvað ert þú að gera í ofnuðinum? Tína rull. Finnst þér gaman í ofnum þínum? Já, já, fyrst. Finnst þér skemmtilegt það sem þú ert að gera? Já, já. Hvað myndir þú helst vilja gera? Það ekki. Finnst þér gaman í skólanum? Já. Hvað er uppáhaldstímið þinn? Myndmennt. Myndmennt. Ertu góður að teikna? Já, já. Flott, takk fyrir viðtalið. Halló? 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 Ó, djúll, lenni ég ekki þessu.